radę.
najważniejsza rzecz, żeby dobrze ten drenaż położyć, który będzie zapewniał należyte dostarczanie wszystkich związków mineralnych dla tego drzewa, bo ono będzie osłabione teraz. No pięknie, to muszę myśleć. Tak, tak, to się zaczyna tam. To jest normalnie, że troszeczkę się zmieniozą. Nie działa podobno. Szymek przekład ma dobre wrażenie, że wszędzie mniejszy przekład. Nie, przynajmniej taka pozycja Ciekawe, że on zaczyna z tamtej strony. całej zabawy. Tak.